Okay. Hmm. Hmm. Borok pilai kata duita. Saram jatara sabu biang ni borok khasido. Borok phai bahai. Borok. Khaileka tuma buino uklo khimaklang. Amosa angke sajai ya haisi. Lo nayana. Iko. Maka. Mo ekta tai biang tongkho kaini kau no tai di tai kaisa tongo biang dol ikonadi kaini manjakha bo borok jani bangkha oro ani nogo miyawo yang elendro kami deh na yango je ogresta program tongmani ajaga thanglai kana borok rok kifil pur rogo oro hapkana te jungbo mela thangjak saimia tini anong borok phaikha oro haike nuk phaikha omo simia borok ikon nok ono oklo ponja khi kana thangkha mora rok bo musu busajani kha aro hai chis nadi nang phungan